Da·salba anga na·simang sakantikon ia angni channel-ona, Jibasi YouTube channel-ona rimchaksoengamo. Dakemingna ia salni bako anga na·simangna video ge·sako tariatenga. Ian da·salde samni bidingo ong·genmo. Samni bidingo ong·gen ine aganengon ian samni subject-de ian BC ringmano, ringmanako maichi namatgen. Iako anga na·songna ia somoio ba ia salo talataniko ba mesokataniko dakgen. Dakemingna na·song bon·e niangpachina, skip ka·panabe mai dakgipa samrangko ra·a, na·simang bon·e niosa ma·sina ba nikna gita man·gen. Mandike an·ching da·o video-ona re·na hai. Kon dike BC ine aganane. Ia BC konja ringmano cha·mano bokna man·gipa sam. Iako dike BC ine agana, iako anga na·simangna ia salni bako mesokatenga. Iani be·enko anga na·simangna mesokatgen. Iamo ia, dike. Ia. Holdi dake rimita iadina. Holdin holdi. Ia. Ia an·chingni cha·gipa holdi dake rimitani iadina. Ia. Be·enkode holdi ine donaigenmo. Apsan daka be·en indiba bijak on·tisa dingtangmo. Iako anga na·simangna da·salde BC konja ga·mano ringmano bokaniko mesokatna am·enga. Iakon dike BC ine aganamo. Ko manderangde dike holdi ineba aganana. Indiba chingode angade dike BC inesa ma·siskamo. Dakemingna ian da·salde BC ringmano mai samchi bokna gita man·gen, iako na·simangna anga samrangni bipangrangko mesokatenga. Andakemingna ia sam mingsako da·o mesokatenga ia. Iakde nikarian ma·sigenmo. Ia. Ia sakal. Sakal minga iakomo. Anaros ineba aganana. Iba chingsong jolode sakal mingane. Iani bisokko bisok sni oke ra·na nangane. Iakoba ra·na gita man·a ian sam BC ringmano bokna jakkalgipa samrang ong·a. Iako anga da·o na·simangna mesokatenga. Dakemingna pikiba mesokatjanajok, dakemingna iako bisok ge·sni oke ra·na nangane. Na·simangna iako mesokatenga ia. Ma·sigenmo, bang·eba talatna nangjawa ia. Andakemingna iakoba mingsa mesokatenga iakoba ne. Iakon dike bu·su minga. Iakoba ra·na gita nanga. Iani be·enko anga mesokatna man·genma man·jawa nina dongama dongja. Aia, ti dongjaemangna. Ra·bajanga. Ia donga. Ia, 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 ia. Iama bu·su bu·su dakama iademo iakon dike bu·su ine agana. Iakoba BC konja ringmano cha·mano bokna gita jakkalna man·amo. Iakon dike bu·su ine agana. Name nirabo ia bijak jatchi gitchak gitchak. Andakemingna iakoba mesokatenga, iade bol dal·a samne. Bol dal·a dongjaemingna da·o ia na·simangna chona ritim gitalko mesokatenga, ia da bilsini ritimgipasa iade. Ia, iako name nirabo ia. Iakon du·kimi bol ine aganane. Iakoba ra·na gita man·a. Dakemingna iani bigilkosa bakbake ra·na sanangachim, indiba iano dal·kujanigimin mesokatjanoke ja·pang donga, ia, ia, ia. Iamo. Ia. Dakemingna indike bigilko bakbake ra·na nangane, nangani kri Sam bang·e ra·a ra·jani kri indakemingna na·simangna mesokatenga. Ian du·kimi bolmo. Indiba side gipino badini mingenggen, anga ma·sija songgipin nokgipino. Ching songode, ching songjolode du·kimi bol inisan aganana iakona. Ia name nie ra·baio. Sal ding·a. Mikratakon. Ia, ekdom gital. Iakon du·kimi bol ine agana, iakoba ra·na gita nanga. Andakemingna iakoba mesokatenga, iakoba name nie ra·bo iakon. Iakoba jakkala gita ra·na gita nanga ia. Iakon kimbok ine aganane. Kimbok. Iani be·enko anga mesokatna maichi mesokatgense. Ia, ian daka ia. Ia, ia, ia. Pigakede mesokatjanajok. Man·jawa. Ian daka ia. I·ching dakangna maiamo. Na·simangna pigake mesokatjok ian. Iakon kimbok ine aganane. Be·enkode nangjamo indiba bijakko name nangbatamo ninade ma·sinademo ia, ia. Bijak aro bipangko ia. Pil·eba mesokatgen ia. Name kae nie ra·bone. Ia. Ma·signokmo. Bang·eba talatamna nangjan dake bijakko name nie ra·bo ia. Iakon kimbok ine aganane. Indakemingna sam mingsaona sokbataijokmo. Ia. Ia bolpang dal·aha ia dinibo ia. Iakoba ra·na nanga indake bigilko indake bakbake ra·na nanggen, bakoni ra·na nanggen, bakoni gimikkon. Sam ra·angipade indake bakoni ra·na nangane, ia. Ia gambari bolpang haide dal·a. Ia mesokatenga ia. Iamo, ia ja·pang dal·amo. Dimna bijakba mesokatgen ia. Ia. Achala. Ia, pangpil pangbri mesokatgen. Ia gambarikode gimikan ma·sigen. Bipangko bijakko nikjokon ma·sigenmo. Iako gipin songo, songjolo, sat gipinrango badine mingenggen. Dingtang dingtang bolni bimingrangko mingjitbiamo. Dimna ching songjolode gambari inisan agana. Gambari nokma ong·aikon. Ia bijakko anga name pil·e pil·e mesokatenga ia. Choniba mesokatgen. Dal·eba ia mikkang chakeba mesokatgen iamo. Ia. Ia. Pangpileba mesokatenga ia. Indakemingna sam mingsaona sokbataijokmo ia. Iako nie ra·bo ia. Iamo. Ia bijakko name nie ra·bo ia. Ma·sija, uija, na iamo. Ia. Sal rakani gimin mikchratgenkon na·simang. Ia ja·pang. Bang·e dal·kuja iade. Ia. Iade, iakon soljina ine aganane, soljina. Iani bigilko bakbake ra·na nangamo, ian dake bigilko mo, ian dake. Ia bigilko dake bakoni ra·na nanggene. Iakon soljina ine agana iakoba. Da·si aganatgimin gita bisi ringmano bokna man·a gita jakkalna man·amo. Iako anga bataba ming samrangko na·simangna da·o mesokatgen ia. Bijak dambiko mesokatgen ia. Ia bijak dal·akoba mesokatea ia. Ma·sigen. Soljinakode darangan ma·sigija dongja, ma·sigenmo, songantin donga. Chel·a dakeba mesokatgen ia. Da·o mesokatenga ia. Samingsana an·ching re·bataijokmo ia. Ia bijakrangko pangpil pangri dake mesokatenga ia. Ia. Iako darangba ma·sigijani dongja, iade nokantion sakantiona gita bagan bari dake cha·e janggi tanggipa ong·amo. Iakon gul murus ine agana. Iakoba ia sam bisi ringmangipana ra·chapna gita man·amo. Iakon gul murus ine agana. Iako bang·danba talatna nangjawa. Iako anga na·simangna bipangko mesokatenga ia. Iako bijakkoba ra·jawa, ja·dilkoba ra·jawa, indikimna bitiko ake ra·na nanggen, biti. Ran·giminko, jak on·e dongiminko ra·oba ong·aigen. Ia. Iakon gul murus ine agana. Gul murus bitiko ra·na nangana, indikimna ja·dilko aro ian dake bijakkode ra·jawana, bitikoha rong 7, rong 9 ba rong 13. De gitcha gitcha ra·na nanga, rong gittam dakerangmo. Indakemingna anga na·simangna kosako mingchet samrangko ba samrangni bipangko mesokatbeahamo. Bijakrang baksa, benrang baksa, na·simangna bipangrang gimikkon mesokataha. Indakemingna ia mingchet samrangko ra·e na·simangna mesokatjok, dike pangprak prakni bimungko minge na·simangna talataniko on·jok. Indakemingna ia samkuara bisi ringmananioko mai dake namatna gita man·gen, ian dake, ian dakgipa samrangko ra·e jakkalna man·genmo. Indakemingna ian bisi ine aganengon, peru bisi, wak bisi, bachak bisi, aro indake dingtang dingtang bisirangko ringmanamo basakobade, indake sada birirango aro chu ringgiparangde churangoba, cha·a ringanioba ong·chong, bisirangko basakobade ringman cha·mannaba dongamo. Je bisikoba ringmanbo, je bisikoba cha·manbomo. Ia samrangko ra·aimingna natkininge na·a ringode, ia bisirangoni na·a naljokna gita man·aigen, jokna gita man·aigen, namatna gita man·aigen. Dikemingna ia bisi ringmanani samko anga na·simangna ia somoio na·simangna mingprak prakko mesokataha, talatanirangko dakaha, na·simang niangbo aro na·simang iako dake ka·e jakkale ninaba man·aigen. Ian man·na amgijani dongja, ia songo noko buringrango chagipa samo. Dikemingna na·simangna biming mingprak prakkon talate, mingate on·aha, indakemingna na·simangba iako jakkale nipachina na·simangko mol·mola. Indakemingna iako ringanio maming nimani siani dongjamo. Maina bisi ringmangipade, bisi talahode nang·ni beno saani dongjaha. Maina ua bisi dongkamjawa. Ia samko ringaton nang·ni benoni bisirang tanggalaignok ba kataignok. Indakgipa samrangko na·simangna anga mesokatenga, indakemingna je bisikoba mandeni tarigimin bisiko ong·genchimoba, chipu bisi ong·genchimoba, matcha bisi ong·genchimoba, indake iarangko ringman cha·mangenchimoba, ianan namaigen. Dike achak wak gimikna, gimikko siatna tarigipa bisirangko cha·mangenchimobamo, ia samko ringatode namaigen. Iako anga proof ka·e nikmangiminkosa na·simangna aganatenga ba skiatenga. Iako ong·gija, sikgija, anga views ba subscriber man·na mangmang daka ong·jamo. Dikemingna na·simangba dake nipachina inesa angade iako aganatenga. Dikemingna iako tarie gran donemingna ginchi su·e dona nanggene. Maina basakoba gitik gitak na·a sam bisirangko ringmangenchim ong·ode iako am·na re·anggenma, ma ia samko on·genma, mo. Dikemingna ia nang·ni sam am·mitingon ia manderangde julum ong·gnok. Indakemingna na·a bikan man·na gita noko tarie donbo, sal somai nammitingo ran·atemingna iakode ginchi su·emingna botolo chipe donbo. Jensalo na·a maiba obosta ong·a, unode na·a ta·raken jakkalna man·a gita, andiken sakgipinrangnaba iarangko bisi ringmananirangko nikenchim ong·ode na·a bikote ta·raken on·atna gita nanggenmo. Maina mande saksani janggi gimaton, baditan a·gilsakna ba jatna maharina gimani ong·a, mandikimna na·simangba iako dake ka·e donpachina na·simangko mol·mola. Indake na·simang gital manderang da·osa niksogen ba nisogenchim ong·ode angni channel-ko na·simang subscribe ka·e donangpachina na·simangko mol·molatenga. Dikimingna kantirong dakgipakoba sikdepatbo, ol on·gipakoba sikdepatbo, unode na·simangna anga gital video upload ka·a dongode, ta·rake notification sokanggen, na·simang ta·rake niksona gita man·genmo. Hai, indake na·simang sakantini chakchike nisoanina mitela. Bye bye.